Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Maaf ya lama. Iya nggak apa-apa. Lah, kok ini belinya dua doang? Abang udah makan duluan ya? Enggak lah, justru abang sengaja beli dua. Yang satu buat temen Neng, yang satu buat kita berdua. Ye, bilang aja mau disuapin. Gak. Peka juga dia. Ih, so sweet. Andai dia nggak pergi ninggalin gua demi wanita lain, mungkin kebahagiaan gua sama seperti yang mereka berdua rasakan. Duh, jadi ngiri gue. Bangun tidur, emut lagi, emut lagi, bangun lagi, emut, bangun lagi, emut terus sampai mampus. Kiki. Ada kau sama Cimeng lagi kemari. Segen banget gue ngelayaninnya. Mending amat kagak ngutang. Ini mah mesen doang, bayarnya mah kapan tahu. Ngumpet aja gue. Pak, Omah nih. Bukan main dah, jalannya cepet banget, udah kayak orang ngantri gas. Lah, lu ngapain ngikutin gua, Kem? Anu, tebak dah, saya mau ngapain? Lah, kagak penting banget. Udah Meng, itu geroin Pemarni, sembari kita ngopi di sini. Mana? Belum nongol juga orangnya. Bakarin menyan aja kali ya. Lu kira-kira sedih kagak kalau temen lu mau pulang kampung kagak punya duit? Geroin yang kenceng, Meng, biar dia bangun. Buset, gua kagak diladenin. Dengerin gua lah. Ya ilah, dengerin apaan sih? Kuping gua lagi sibuk ini. Ya udah, pakai hati aja deh dengerinnya biar lebih dapat sedihnya. Hati gua lagi senang-senang, Kam, liburan, kagak boleh diganggu. Buseng dah, pakai tompel dah, pakai tompel dengerinnya. Ayo dah, gua coba. Jadi begini dong, Uk. Bini gua kan pengen pulang kampung. Nah, dia pengen sahur pertama di sono, Uk. Lah, terus urusannya sama gua apaan, ayo? Dengerin dulu apa makanya? Berhubung duit gua kurang buat ongkos, minjem dulu sini 3 juta. Apa? 3 juta? 50 juta aja nih. Ngotor-ngotorin tangan gua aja ngerogot kantong ngambil duit 3 juta. Buset, kalau 50 juta mah bayarnya dari mana gua? Ya udah, jangan minjem kalau kagak kuat ganti, Mang. Bilang aja minta gitu. Lah, emang boleh? Lah, kagak. Siapa yang mau bagi? Tapi berhubung gue lagi berbaik hati dan tidak sombong, gue kasih dah nih. Kasih Meng 5 jeti. Nih, Mang. Ya Allah, sehatkanlah orang-orang baik ya Allah. Saya kagak disuruh joget-joget kan kayak yang di TikTok. Lah, boleh. Ntar gue gip lo, gip ular kadut. Wah, kakak. Halo, Say. Apa kabar? Apa kangen Eke? Wow, duit mulu tuh. Kenal banget duit lu, Po. Ya udah, gue balik dulu ya. Terima kasih nih ya. Lumayan dapat 7 juta. Dari Mang Duel dapat, dari kau sama Cimeng dapat juga. Emang lu doang yang kenal duit? Eke juga akrab keles sama duit. Iya enggak? Iya enggak? Iya dong. Lu kemana sih, Po? Saya geroin dari tadi kagak nongol-nongol. Anu, Meng, gue lagi nyari orang baik di TikTok. Lah, emang di dunia nyata udah habis, Po, orang baik? Ih, di dunia nyata mah orang baik kalau ada maunya doang, Say. Lah, sama, Po. Di TikTok juga orang baik ada maunya. Udah bikinin kopi buruan, Po. Ngomong mulu lo, Po. Siap, bosku. Tapi utang bayar-bayarin ya, buat gue beli skincare. Udah tenang, gue bayar utang-utang gue semua. Kalau perlu, gue lebihin dah. Ini baru kesukaan Eke. Mau sekalian dimut kagak? Gue masih normal, Po. Cimeng aja tuh. Wah. Oh, gak, geli saya. Gue juga kagak mau, Meng. Ngemut punya lu. Kecil soalnya. Udah, buruan bikinin kopi. Oke, siap. Kopi spesial akan segera disajikan. Alhamdulillah, kenyang juga. Neng kurang agak? Enggak, Bang. Neng juga udah kenyang. Kenyang ngeliatin bibir abang ya. Kek. Ih, apaan sih? Ih, jangan mesra-mesraan di sini dong. Nanti gue baper nih. Di, siapa yang mesra-mesraan sih? Iya tuh, temennya kurang kagak? Enggak bang, udah kenyang. Oh iya, kenalin nama aku Ika bang. Bentar. Kapannya? Yelah, tiba beli micin doang, doer juga disuruh. Lah, doer udah makan, wow, sama Caca. Iya deh ya. Neng, abang balik dulu ya. Oh no, nenek-nenek, kesurupan sales kompor kali, ngoceh-ngoceh aja. Iya bang, hati-hati. Jangan kangen ya. Iya enggak. Love you. Love you too. I miss you. Au ah, udah sana balik, nanti dimarahin sama ibu. OTW. Hihihi, sumpah lucu banget cowok lu, Ca. Jadi iri gue. Maksudnya? Enggak. Maksud gue, iri pengen punya cowok kayak gitu juga. Tapi bukan cowok lu juga lah, lambat. Gila aja kali. Udah ya fokus. Ntar dulu sih, perut gue masih kenyang, Ca. Yaudah, tapi jangan ketiduran lu ya. Iya. Nih, Marni, telur lu. Bayarnya piye tep aja ya. Hah, telur tekek. Ngaco aja lu. Doyan emang lu. Au ah. Bayarnya lewat transfer, Mang, bukan telur tekek. Ada-ada aja ya, segala telur tekek ditanyain. Buat obat kali ya. Buset, gua kagak diladenin. Begini, Mang, caranya kalau mau kontraksi sama dia. Mang, duitnya, Mang. Mana-mana? Ada lu, pantas kayak ada bau-bau sangit. Dikata gua belalang kentut kali. Kasih, Meng. Nih, Mang. Lah, yang bener ini, Meng. Bener, Mang. Anggap aja saudaraku. Kasih bini lu, Mang. Jangan diumpetin. Hah, Valentine. Emang gua wadon dikasih hadiah Valentine. Anu kali ya, lu ulang tahun ya. Buset, diumpetin dikata Valentine. Udah semerdeka lu aja, Mang. Kagak gua umpetin. Gua mah amanah orangnya. Yaudah, terima kasih nih ya. Semoga sehat selalu dan dipanjangkan panjangnya. OTW kandang. Doa apaan itu? Panjangkan panjangnya. Dah. Meng, kemana lagi nih kita? Lah, tahu deh ya. Utang lu masih ada kagak, Mang? Sama Toing udah, Duer udah, Pomarni udah. Sama siapa lagi ya? Iya, gua baru lupa. Baru inget kali. Iya, baru inget. Baru inget kali. Iya, gua baru inget. Ada yang belum, Meng. Siapa, Mang? Udah, ayo ikut gua. Udah, ayo udah. Lah, agen udah pada bayar, Lan. Kok banyak banget itu duitnya? Enak aja lu. Ini mah duit gua pribadi, Den. Lah, denger ini dia. Denger lah, kalau lagi terdesak. Oh, berarti selama ini lu pura-pura, Lan. Gua dibagi sama Kauk ini, Lai. Dia ulang tahun katanya. Buset, anggot lagi. Tapi duit dari mana dia? Ulang tahun sampai bagi-bagi duit begitu? Au ah, kagak paham-paham lu berdua. Dia ulang tahun, Den, Lai. Iya, gua tahu. Wah, Lai, lumayan nih, Lai, buat jajanin janda kalau dapet. Milan, terus Kauknya di mana sekarang? Tahu dah, gue lupa nanya, Lai. Ulang tahun keberapa dia? Yang penting mah gue dibagi duit. Gek. Bayar Romana, kalau dia lagi anggot, Lai. Udah kita cari Kauk. Gas, Bul.